Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫуллахи канӑва кайиччен паян юлашки сессие пухӑнса республика бюджечӗн тупӑш пайне 4 миллиард тенкӗ ытла ӳстермешкӗн йышӑнчӗҫ. Шӑп ҫавӑн чухлӗ укҫа Чӑваш Ене Мускавран ҫитмелле. Кӑҫалхи бюджет саккунӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене финанс министрӗ Михаил Ноздряков уҫӑмлатрӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ каланӑ тӑрӑх, хушма укҫан пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗпе социаллӑ инфраструктурӑпа инженери тытӑмӗнчи ыйтусене татса памашкӑн усӑ курӗҫ. Вӑл шутра ял хуҫалӑхне аталантарма, ҫурт-йӗр хӑпартма тата пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн тӳлевӗсене саплаштарма. Раҫҫей Правительстви йышӑнӑвӗпе чӑваш хресченне пулӑшма кӑна халӗ 915 миллион килмелле. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ене уйрӑммӑн 236 миллион ытла уйӑрса пама йышӑннӑ. Ҫапла майпа вара кӑҫал республикӑн ял хуҫалӑхне аталантармашкӑн Мускав уйӑрнӑ укҫа 1 миллиард та 300 миллион тенке ҫитмелле. Патшалӑх Канашӗн бюджет, налук тата финанс комитечӗн председателӗ Анатолий Князев федераци хыснинчен уйӑракан хушма укҫа кӑҫалхи шӑрӑхра тӑкак тӳсекен ялшӑн питӗ вырӑнлӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене хваттерсемпе тивӗҫтересси ҫинчен калакан программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Ене 120 миллион тенкӗ ҫитмелле. Ял тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама та сахал мар укҫа тӑкаклӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама 93 миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Шкул умӗнхи вӗренӳ тытӑмне аталантарас тӗлӗшпе те ӳсӗмсем ҫук мар. Ҫӗнӗ ача сачӗсем ҫӗклемешкӗн тата вӗсене юсама федераци бюджетӗнчен хушма 614 миллион тенкӗ ҫитмелле. Сахал тупӑшлӑ ҫынсене пулӑшма 289 миллион тенкӗ ярӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса та патшалӑх пулӑшӗ. 200 миллион ытла укҫа уйӑрӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ пӗлтерӗшлӗ коммерциллӗ мар организацисем те пайтасӑр юлмӗҫ. Вӗсем валли 10 миллион тенкӗ тӑкаклӗҫ. Сессире патшалӑх корпорацинчен те укҫа ҫитес пирки каларӗҫ. Ӑна нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсама тата ҫынсене кивӗ хваттерсенчен ҫӗннисене куҫарма ярӗҫ. Республика бюджетне улшӑнусем кӗртнипе пӗрлех Чӑваш парламенчӗн депутачӗсем Чӑваш Республикин обязательнӑй медицина страхованийӗн территорири фончӗн бюджечӗ ҫинчен калакан саккунне улшӑнусем кӗртессине ырларӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн тата социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова фонд бюджечӗн тупӑш тата тӑкак пайӗ 144 миллион тенкӗлӗх ӳсни ҫинчен пӗлтерчӗ. Депутатсем республикӑри предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ҫинчен калакан саккуна йышӑнса паян тӳлевсӗр ҫак ӗҫе пурнӑҫлакан Владимир Иванова малашне укҫа тӳлеттерсех ӗҫлеттерме йышӑнчӗҫ. Республикӑн вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунне те улшӑнусем кӗртмешкӗн тӗв турӗҫ. Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политикӑпа наци ыйтӑвӗсен комитечӗн сӗнӗвне ырласа чӑваш депутачӗсем Раҫҫей Патшалӑх Думин председательне Сергей Нарышкина вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан федераци саккунне йышӑнассине хӑвӑртлатмашкӑн чӗнсе каларӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.